genap 54 tahun berlalu. Saat nama Malaysia masih baru segar dalam memori kita, memori orang-orang tua Malaysia. Malayan Union, Malaya, Tanah Melayu. turunan keterbalikan nama tanah semenanjung dari sangat kini pulang. Kedetik ditemukan orang-orang lari dari seberang. Dari saat pembukaan Kedah Tua, selangkah suka disambung ke Melaka. Aha, negara ini juga pernah gemilang dulu. Dikenal seantero dunia. Sebuah kota kemasyhuran, kekayaan, ketenangan. Kota persinggahan, kebanggaan, perdagangan. Tahun 1511, bumi damai dirogol ketenangan tanpa belas. Menjadi mimpi ngeri, bayi kecil menyusu melihat si ibu terbaring lesu. Hingga yang memimpin merosak amanah, yang dipercaya menodai, yang berkuasa memperkosa, kebobrokan terperosok seluas-luasnya. Tragedi pahit kelak bersaksi darah dan keringat di dalam 446 tahun. Kronologi perjuangan tanpa henti dari zaman darah demi darah, nyawa demi nyawa, hingga masa rundingan demi rundingan, perjanjian demi perjanjian. Dari zaman lama rentak berentap hingga masa Rosti Dobi digantung di tali mati. Sang pemilik menuntut milik, sang empunya menuntut punya, sampai yang dimilik dimilik, yang dipunya dipunya. Demi darah, maruah, hak dan nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang buat semuanya. Nama Izbaidillah, Fauzia Gawas, Nurul Hidayah binti Muhammad Hatta. Pada hari ini kami akan menceritakan mengenai realiti tindakan mahasiswa Malaysia dalam berdepan dengan isu-isu negara di bawah tajuk puisi Malaysia milik kita, tidak berdilih antara rencana dan binasa. Hari ini kalau negara kita dipimpin si durjana, kenapa kita yang melangkah over? kenapa tak Malaysia kita yang punya? Kalau negara kita penuh korupsi, kenapa kita yang nakkan reformasi? Kenapa tak kata peduli? Kalau negara kita harga minyak naik, subsidi kena tarik, kenapa kita yang jelek? Kenapa tak? Takkan yang relax? Kalau negara kita rakyatnya berpecah bertelagah, kenapa kita yang gelisah? Kenapa tak? Sebab kita perlu kisah. Sejauh mana pun kita terbang tinggi, langsung tak menafikan realiti. Malaysia, tanah tumpah darah, tempat kita mengenal langkah, tempat kita mencatat sejarah, sejarah kehidupan yang bawa kita semua ke hari ini, yang mencorak diri peribadi. Jangan kita asyik mendongak awan, tersadung kaki, lupakan daratan. Terlalu ralik memuji lautan, naik air, tenggelam sampai. Ingatlah, sejauh mana pun terbangnya bangau, kembali hinggap ke belakang kerbau. Bukan suruh duduk diam sebab budak tajaan, konon makan duit kerajaan, angguk kepala jadi yes man semata, katanya jadi alat, robot, instrumen negara. Cumanya, jadi keyboard warrior atas status pumpang-pumpang bukan penyelesaian. Dan siram yang atas api pun bukan jalan. Tahu di zaman teknologi, dari masuk susah serti, susahkan negara tak henti, elok lagi kita gerak mulut guna jari. Masalahnya, ini
Ini ke persepsi mahasiswa keluaran universiti? Nak tegak itu ini, tapi bila kena serang menteri, masing-masing cabut lari bawa nyawa. Apa yang kita cuba fikir dan nak buat sebenarnya? Tak cukup matang atau sebenarnya memang niat dari awal kerja nak jadi parasit je? Konon-konon bagi idea nak selesaikan masalah, tapi bila dah agak-agak nak kalah, pusing 180 darjah. Itu belum bincang yang duduk dalam tempurung tak berkembang, otak terkurung. Bajet tak nak tambah dosa, apalah sangat isu dunia je. Konon tak bawa pahala. Maka lahirlah mahasiswa tak cakna. Banyak udang, banyak garam. Banyak orang, banyak ragam. Ada yang banyak idea, buatnya tidak. Ada yang malas fikir, maklumlah tak nak serabut otak. Semua nak ikut kepala dan kehendak, hujungnya sama, gerak seinci pun tidak. Kemana tersalur intelektual tinggi kalau tak mampu berstrategi? Kemana terarah kepimpinan terpelajar kalau tak mampu nak bersabar? Kemana tertegak hak bersuara kalau tak mampu nak sekepala? Dah lama kita angkat ikrar. Dari rukun Islam, rukun iman, rukun negara. Dari pendek gemuk dah sampai tinggi kurus remaja. Sampai bila baru nak sedar diri? Asyik ulang-ulang ayat klise macam ni, tak rasa perlu berubah ke? Sikit je, tak banyak pun. Dah besar panjang dah pun. Orang-orang tu cakap, dah boleh bagi kahwin dah pun. Well, we know youth like us, we have a lot to say. Every night and day, our mind is always on replay, thinking why the world isn't fair, why won't the people share? For richer, for poor, for better or for worse, can't they see that we should live in unity? We wanted a better country, where gold is just an accessory and isn't a necessity. Not when one with it, Mr. Ruler, and the one without is just a scavenger. Looking for food beneath people's mercy, praying to person and no longer the Almighty. But can't you see, fighting for a cause without a strategy is merely taking a punch taste, a time that we cannot waste. Because what we need is to spread with love instead of using love. But we are blinded by anger. And don't you remember, this nation, Malaysia, should always be in cheer. We never say you should ban. Always grasp your principle, be the man of that river. But don't ever lose your moral. Remain your integrity while trying to change for equality, and never would give up in your dictionary. Let's keep this in mind. This country is not his, Yours. Malaysia is and always will be ours.